D ameqqran, kra n win iheddren, lhedra-agi d-heddreɣ akkagi. Awal amezwaru ara d-iniɣ, ineḥbas lbaṭel, ineḥbas lbaṭel, ineḥbas lbaṭel, ṣafi tlat iberdan. Ass-agi aql-i deg la place la nation, deg Lpari, ruḥeɣ-d 200 kilumitr i d-ddiɣ, deg Valenciennes armi d Paris, 200 kilumitr i d-ruḥeɣ, wi d-iwwin d yelli. Tis snat ufiɣ-tt-id dagi deg Paris, tis snat yessi zdat-i ad nekki. Ihi, ass-agi ad d-iniɣ awal i kra n uqbayli yellan dagi deg Paris, deg la région parisienne. Lukan ara ad d-teffɣem akkit, la place-agi la nation ur wen-d-keffu ara a Leqbayel, ur wen-d-keffu ara. Ilaq ad tɛeqlem belli arraw-nneɣ, aytmaten-nneɣ ad ten-id-rkun deg leḥbas zdaxel tmurt n Leqbayel. A Leqbayel a Tiqbayliyin, ilaq-aɣ ad nesɛu ciṭuḥ n nnif amek ara d-nsuffɣet ineḥbas-nneɣ yellan deg lbaṭel. Ihi aql-i ttekleɣ fell-awen balak ssa ar ticki ahit llan igad ad d-islen ad ruḥen ay d-afen dag la place de la nation. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ yiwet taluft xemmeɣ-tt-id i leɛca kan i d-xemmeɣ taluft-agi la Leqbayel ahit yeslan s yisem-agi. D acu lmeɛna tmurt tella yiwet tmurt-agi n Fransa ariḍa semman-as la Corse. Din i llant snat temdinin kan, yella Ajaccio et Bastia. Llan axaṭer lkuṭar n Leqbayel, as-tiniḍ la Corse ak din d acu la Corse agi ttɣillen la Corse iɛawdiwen. Netta mačči la Corse iɛawdiwen. Ad tamurt. Tamurt-agi, acḥal lɣaci tesɛa, acḥal labita i tesɛa, a Leqbayel a Tiqbaylit. I tesɛa 320,000 i tesɛa d lɣaci 320,000 habitants. La demande l'indépendance, déjà acḥal n sna-agi sɛan l'autonomie, les Corses-agi, l'autonomie. S les drapeaux-nsen, s le parlement-nsen, heddren la langue-nsen, les Corses, la demande di Paris, l'indépendance. Nekkni s Leqbayel, a 10 millions Leqbayel, amek ur zmirt ara ad nesɛu tamurt, ad neṭṭelbet l'indépendance. Le peuple i yesɛan 320 000 ala ṭalab l'indépendance, i Leqbayel, l'Afrique du Nord, 10 millions d'habitants, ad teqqarem d acu ara nečč? Ad nemmet deg ccer. Ihi tagi yebɣa ad wen-tt-id-iniɣ, a Leqbayel a Tiqbayliyin, ad fakeɣ live-agi tout de suite, l'interview-agi, ad iniɣ remerciement i snat yessi yellan dagi zdat-i. A bientôt, inchallah.